tonight, and Rochelle. And Rochelle, unfortunately, has got IT problems, so she's asked me if I would chair the call today. Shabbat will begin at 3:37 today. The Sidra tomorrow is Vayeishev, and it's after Shabbat Mavachim, and Shabbat will end at 4:46. And the normal the plugs. If you can make any of the events over the next couple of weeks, can you book as soon as possible after Shabbat? Thank you. And now I can hand over to Leigh, who will give us a night of There's no more booking for Monday, Stuart. It's closed. It's just okay. Then for Shabbat, I've been told by the rabbi we need bookings. Okay. I see we've got 13 people. It's good enough for a Last Supper. Good evening, everybody. Good Shabbos. I'm sure you've all cleaned out your chimneys for the visits of Father Hanukkah in a few days' time. And I've got your stockings hanging out. It's one of those rabbinic festivals, sort of like Purim, where it's not mentioned in the Torah, but we all have a jolly good time. The connection between Purim and Hanukkah from a service point of view is really surprisingly different. It seems that they're the same because on both festivals, we do say Al Hanissim in our Amida, and we also say Al Hanissim in the benching. But that's about as far as it goes. After that, everything is different. On Hanukkah, we say Hallel. On Purim, we don't. The Gemara in Megillah 14a asks the question, why don't we say Hallel on Purim? And it says, because the reciting of the Megillah is the equivalent of saying Hallel. And they argue about it as always. There are lots of other little bits of differences and whatever. But what is more sort of amazing is the fact, I'll come back to that. There's also a big discussion in the Gemara about how we should light candles, not just from the right to left or left to right, but should we actually light one candle per night only? Because each night is one night. So therefore there's an idea that you only need to light one candle on each night. There's also an idea that a discussion that on the first night, you are actually counting down to the finale. So on the first night, you light 8 candles. And on the second night, you light 7 candles, etc. And on the last night, you only light the 1. But the majority opinion go with the idea of that you want to enhance the celebration, enhance the mitzvah. So therefore, on each, you start with 1 and you work your way up to 8. And that's why we do it that way. Why do we put them in from right to left and light them from left to right? There's lots of ideas about that. The right to left is because Hebrew is written from right to left. And the lighting from left to right is probably a superstition. A superstition that you never want to end up on the left side because that's the devil's side, the unlucky side. So you're always moving towards the right-hand side. But the big difference really with Hanukkah is that there is nothing special to read. Unlike on Purim, where we have the Megillah, which is part of the Tanakh, there isn't anything special to read on Hanukkah. You would think. If you look in the Apocrypha, there is actually a Megillah Hanukkah. It is in the Apocrypha, and it's one of the later books of the Apocrypha. But also I have a Siddur here. I'm not going to open it. It's a Siddur which is, I actually was given it in 1961 by my Zayda. And the Siddur is the Tiferes Yehuda, which is I don't think there's any English in it at all. But right at the back, there is Megillah Hanukkah. And fun enough, it's in Hebrew and in English, fun. It's 3 chapters, and it's the whole story and history of Hanukkah. Hebrew, here, it outlines the whole story and everything that goes on.
So the question is, why isn't this in the Tanakh? And the reason is, although this is in Hebrew and English, it was actually originally written in Greek. And because it was written in Greek, it is not a holy book and therefore was never included in the canon. It's a fascinating read about the whole story, but it's a strange thing that we have a Megillah Hanukkah in Hebrew, although it wasn't originally written in Hebrew, but we don't actually refer to it. Rabbis don't talk about it. It's not used, but it's just an interesting bit of antiquarianism. And with that, I hope you all have a very healthy, happy Hanukkah. Keep warm. I hope all your stockings are filled with all the presents Father Hanukkah is going to bring, and have a very, very good Shabbos. Shabbat Shalom, everybody. Stuart Leigh. That was very, very good. Now, shall we continue with the Kabbalat Shabbat? Yedi nefesh av harachaman mishoch avdecha eretzonecha ya'aret avdecha kamo ayal yishtachave mol adaracha Yavlo Yedidotecha Minofet Suf V'chol Ta'am Adonai Ziv Olam Nafshi Cholat Ahavatecha Anahem narafana Allah Beharadla Noam Zivacha Az Titchazek Vetitchave Vahayatahala Simchat Olam Vatik Yemuna Rachamecha V'chosana Avenahu V'cha Ki Zeh Kama Nichsof Nisavsi Lira B'Tiferet Ozecha Hamda Libi B'chosana Ve'atit Olam Higalena Uvos Chavivi Alai Etzukat Shelomecha Tahiret Mechvodecha Nagila Venismachavach Maheom Kiva Moed V'chonenu Kimei Olam Yadadai-dai-dai-dai, yadadai-dai-dai-dai, yadadai-dai-dai-dai-dai-dai-dai-dai, yadadai-dai-dai-dai, yadadai-dai-dai-dai, yadadai-dai-dai-dai-dai-dai-dai, yadadai-nai-nai-nai, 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 yadadai-nai-nai-nai-nai. B'chon Adonai Adonai Navia L'Tzoyishenu Nekama Pana B'Toda B'Izmiho Navia Lo Ger Gadol Adonai U'Melech Gadol Al Kol Elohim Asher B'Yado Mechakei Haaretz V'Torafot Avim Lo Asher Lo Hayom V'Hu Asau V'Yaveshet Yav Yatzaru בואו נשתחווה נברכה לפני אדוני ארצנו. כי הוא אלוהינו אנחנו אמריתו, וצאן ידו היום עם קולו תשמעו. עתקשו לבבכם כמריבה, ביום מסע במדבר. אשר ניסוני אבותיכם, בחנוני גם בפועלי. 40 שנה כל ביתו, ומה טוב לבבם,
והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ביפי. אם יבואו מנוחתי, שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, עשו מיום ליום ישועתו, צפו בגויים כבודו, וכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני, ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי עמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו ותפארת במידתו, הבו לאדוני משפחות העמים, הבו לאדוני כבוד ועוד, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, ולא מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, אל תיכון תבל בעל דמות, ידין עמים במישרים, ישמחו השמיים ותקל הארץ, ים הים ומלואו, יעלוז השדי וכל אשר בו, אז יבוננו כל הצייה לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו, ידי די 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 יאי די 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 יאי די די יאי די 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 אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו ימים רבים, ענן ועופרת אביב צדק משפט נכון כיסו, אש לפניו תלך והעץ אביסתית, היו ברכב תבל, ואתה ותחל הארץ, אחים כדורניו נמסו, מלפני אדוני ולפני אדון כל הארץ, הגידו השמיים ותיקו, והוא כל העמים כבודו, יבושו כל עובדי הכסף, המתפללים בלילים, ישתחוו לו כל אלוהים, שמע ותשמח ציון ותגר בנות יהודה, למען משפטך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים, אוהבי אדוני שנורא, שומר נשות חסידיו, מיד רשעים יצילם, עזרו לצדיק ולשלם שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מפני שאדוני שהדש כי נפלט עשה, אשר לו ימינו זו קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכה וחסדו ואמונתו לבית ישראל, והוא כל אפסיה ואת את ישועת אלוהינו, הביאו לאדוני כל הארץ, פתחו בנו וזמרו, זמרו לאדוני בחינו, בחינו בכל תמרה, וחצצו בכל שופר, הביאו לפני המלך אדוני, יבום היממות איבה ויושביבה, נבות ימחו כף, יחד הבים ירננו, לפני אדוני קיווה, לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. אדוני מלך יבשו עמים, יושב קרובים תנוס הארץ, אדוני בציון גדול, ורמו על כל העמים, תודו שמך גדול ונורא קדוש הוא, ועוז מלך משפטה, ואתה כננת מישרים,
משפט וצדקה ביעקב אתה עשית, בממתננו ושתחוו לאדם רגליו קדוש הוא. משה ואברהם חנה ושמוע בקרי שמו, קוראים אל אדוני והוא יענם. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמעו עדותיו וחוק נתן למו. אדוני אלוהים אתה איני איתם, אל נושאית אליהם ונוקי מלותם. ואמרו אדוני ישתחוו לקודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו מזמור לדוד. אבו לאדוני בני אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו ישתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד תהילים. אדוני המים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארצים ושובר אדוני תרזה לבנון. ויקידם כמו עגל לבנון וציון, כמו בן וימים. כל אדוני חוצב לבוטש, כל אדוני יחל מדבר, יחל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול לילוד, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו מכבוד, כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. לך דודי לקבלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקבלה, פני שבת נקבלה. שמה וזכר בדיבור אחד השמיענו, אל המיוחד אדוני אחד, ושמו אחד לשם ותפארת ולתהילה. לך דודי לקבלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכוונך, כי עמך הברכה מראש מקדם, נשוך סוף מעשה. במחשבת תחילה לך דודי לקבלה, פני שבת קבלה. מקדש מלאכיהם עליך, כל מצרי מתוך אביך רב לך שבט, ימת אבך והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקבלה, פני שבת נקבלה. הדנרים יפרקו מלפי ביתי, תפתח מיד בן ישי בית הלחמי, קרוביהם נפשי גאלה. לך דודי לקבלה, פני שבת נקבלה. התערבי גברך מיורי, אורי אורי שידבר כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקבלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תגעמי, מה תשתוכחי ומה תמטבח יחסו, עניי עמי ונגנתה עיר. עתילה. לך דודי לקבלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שעותייך יחקו, כומר עלייך יסיס עלייך, אלוהייך תמצא שטן. עקלה. לך דודי לקבלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפארתי, ואת אדוני דוד ידיש,
פן פתי ונשמחה, ונגילה לך דודי, יקקלה פן שבת נחבלה, בואי ושלום עטרת בעלה, גם בזמרה, ובצולה תוך אמוני, עם סגולה בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקקלה, פן שבת נקבלה. And now on to Yigdal. יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ויהנה גם מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף ליחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, כמון לכל דבר אשר נברא, ושום וימי שיר לבראשיתו. הנו אדון עולם לכל נצר, יורה גדולתו ומלכותו, שפע נבואתו נתנו, אל אנשי גדולתו ותפארתו. לא קם בישראל כמו שעוד, נביא ומהביט את אמונתו, תורת אמת נתן לי המורד, היה נביאו נאמן ביתו. לא יחליף האל ולא ימיד דתו, ויעלמים לא זולתו, סופר וזיעת תהרנו, מפיל לעשות טובה בקדמתו, גומל לאיש חסד ומפעלו, נותן לו השרה ברישתו, ישלח מקשמים משיחנו, לפתור מחקקי תשועתו, מתים יחיה ברוב חטו, ברוך הדעת שם תהילתו, מתים יחיה ברוב חטו, ברוך הדעת שם תהילתו. Shabbat Shalom and Hanukkah. Stuart, terrific, absolutely. Thank you, terrific, Stuart. Thank you so much. Thank you very much. Thanks. Thank you, Lee. Everyone. No